Bueno, ahí está funcionando. Microondas. Y cucharillas en el microondas. Cucharillas metálicas. Pero si no se pueden meter, ¿no? Mira, hasta el gato protesta. Ya lo he dicho en otros vídeos, que los líquidos, en este caso los cafés y los colacaos, se calientan siempre con una cucharilla, desde hace 30 años. Venga, os espero en comentarios.